yeni nani hlalani phansi ke sanhlalani phansi yeni nani andazi noma ndimndedwa but imodule iya iba nobuzaza iba nobuzaza ngupart 3 ke lo. So apha kupart 3 ke guys unumber 4 ne andithi senze ezintathu kuleya unumber 4 ke guys uthetha ngedisbandment political killings task team. Yava? So ke ngoku apho bayiqala khona ke ngoku aba bantu babini. Remember sithetha ngabantu ababini apha. Sithetha ngomnyew nomrhotsi. Yava? So ke ngoku le conversation ye PKTT iqala ngumfolo uforwardela lona la leta ifamous nyakhumbula la leta ifamous yoba yoba ipolitical PKTT basically iyachithwa la leta famous. So umanyoko usendela lo inkwaba kulo ngantsi leta abo babe esithi ha ichithiwe la timi bekuhlupha chithiwe la timi bekuhlupha wamthi tyurukudu ngeproof. Hayi fine ugqiba kwakho umthi tyurukudu ngeproof wabe esithi ba ndixelele noSikwaba niyamkhumbula moSikwaba sibiya noSikwaba ba enze sure ba idockets eyazithatha pha. Yava kutsho umrhotsi umrhotsi uthi yena uthethile noSikwaba and uthe kuSikwaba enze sure ba idockets uyazithatha pha. Yava? So i-instruction guys yochitha team ibisuka kubani? I-instruction ye-dockets ibisuka kubani? Masiyani kunumber 5. Unumber 5 guys wa. So lena ke bantase he link to senior officials the South African Police Service. So ke ngoku into ayivezayo apha umzilikazi kaMashobane yeyobana aba bantu balinkeke kakhulu okanye ungade uthi bayipart yamapolisa because i-information abanayo ne-information abathetha ngayo soze uyazi ungekho sesipoliseni. Yabo ubone ngantoni umzilikazi kaMashobane ubone ngento yobana kuforwardelwane ivideo nee-documents ininzi into eforwardwayo ke between lethu yabona lethu kudyurugudu omnye aforwardenye omnye uforwardenye but kakhulu umuntu one-information ngulo lo i-information anayo lo babizwa ntoni abantu guys umuntu ohleli nje une-information hleli nje une-information ifida lo into ayenzayo qha usebenzisa le information kuba kwakhe ayibhatalele le information mamelani ke. So izobonakala njani lento ba injalo lo umane forward i-videos zoba ya lo qele waforwardela lo i-videos ya bendizoraidwa kwathini nangamapolisa ebengena kwam kwathini lo waforward i-documents tyurukudu awungawari ngaloo nto ndizayisolva kwathini jongana zi-documents ezithatha ngaloo nto yoba ndizayisolva kwathini. Umzilikazi kaMashobane usizobela ipicture yobana aba bantu ba-operate njengamapolisa namapolisa apha kule njengamapolisa namapolisa zii-colleagues basically that's all it is. Unumber 6 ke guys yi-influence in politics okanye ministers something along those lines wethu but into eyenzekayo ke ngoku apha iqala ngulo i-conversation kudu ubrega ngento yobana yena kwathini umncedile uBob Wire niyamkhumbula uBob Wire umncedile uBob Wire kwathini ya lo niyamazi ke nge-information kudu screenshot sakhe encokola noBob Wire. Yava? So i-screenshot siyatsho ke bafonelene noBob Wire and njengoba befonelene yo guys like so njengoba yena noBob Wire bayathetha so lo uforward screenshot apho ebethetha khona no Minister of Police Senzo Mchunu esithi bana like i-conversations zabo like one line yabo
one line ba hayi sorted, and then kube calls, and then being one line, so you can't really tell what they're talking about. But umzilikazi kaMashobane into ebezama usivezela yona apha is the fact that uMokgotsi une-access to a-minister, baba ne-conversation ne-minister, baba ne-calls with a-minister. Yiyo ke into umzilikazi kaMashobane besibonisa yona apha, but guys, this is what's happening. And ke ngoku le conversation ye screenshot esisuka ku-minister sisithi we have a breakthrough, because ibisithi conversation isithi we have a breakthrough. I'm assuming ke ngoku le breakthrough beyimayelana no kwaba uMnyawo eke. So that's why lo ethathe i-screenshot wasendela uMnyawo ba hayi nawe iba informed ba kuzawukhanya kukho i-breakthrough, yava. So uzama usivezela loo nto ke apho umzilikazi kaMashobane ba guys. That's it, guys. Zezo nto zintandathu ke between conversation yaba babini. Sizawuza nezinye conversation, guys. Obviously guys, a person can only concentrate for 45 minutes, so ndifuna nike break, siyaphinda siyabuya ngomso, yabo. Siyabo ndingani-overload nge-information, but ke guys, kuyo yonke le nto siyenzayo, I understand bana the way I'm telling this whole thing ndibalisa ngathi indlalo, ayondlalo guys, this thing is serious. And mhlawumbi ungayijonga uthi there's nothing we can do, kunjalo eSouth Africa, kwathini ayisuka bazayiyeka nale case izawuphelela emoyeni, kwathini. We can say a lot of things, but remember ukubana ipower yakho isekuvoteni, ipower yakho enkulu isekuvoteni. Kuzawuvotwa next year and kuzawufuneka uyisebenzisile lo power leyo. Kuzawuvota next year, uzawufuneka uyisebenzisile lo power leyo. And ndiyayazi guys, sisekoneni because some of us asizazi ba masivotele ntoni, but mna ndithi masihluthe ipower kwaba bayi-abusayo ngoku. Sihluthe sinike omnye umntu, but naye lo sizamnika simbonise naye siza kwenza umzekelo ngaba. Sihluthe la power, then lo sizamnika ipower naye uzawuyazi ba njengoba simnikile ipower singayihlutha just like that ba usiqhela kade. So I'm not saying anything, I'm not saying vote for any political party okanye thini, but ndithi yabona aba ngoku basenza lento, masenzeni umzekelo ngabo next year xa siyobekwa ex bethu. That's all I'm saying. Senzeni umzekelo ngabo, gqiba kwethu sithule sivaleni imilomo sisonge izandla sibone ngokuba ngubani uzawuthatha ipower. Uyithatha kwakhe simjonge njengokhozi.